Komisaun organizadora ba Jogu Desportivu CPLP tinan 2025 halo klarifikasaun kona-ba menu atleta nasionál iha karantina, liga ho atleta balun ne'ebé ladún satisfás ho menu ne'ebé komisaun prepara. Koordenadór Jerál Jogu CPLP, atuál Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão, ba jornalista Timor Post iha edifísiu MJDAC, sesta-feira ne'e. Atleta sira preokupa kona-ba ai-han ne'ebé sira konsumu durante iha karantina, tanba konsidera ladún di'ak, la nutritivu, maibé koordenadór jerál ne'e klarifika, ai-han ne'ebé komisaun prepara ba atleta nasionál sira-ne'e nutritivu, tanba doutór nutrisaun rasik mak prepara. Nia parte komprende, karik atleta sira balun primeira vez tama iha sentru treinamentu, maibé hahán ne'ebé komisaun prepara ne'e standar internasionál, tanba doutór nutrisaun rasik mak prepara menu ba atleta sira. Klarifika ho preokupasaun sira ne'ebé sai. Atu hatete ba públiku, liuliu atu koordena ona ho ita-nia atleta sira. Koordena sira katak buat sira ne'ebé mak ita fó ba sira iha agora. Ita foti standar nutrisaun ba atleta sira. Tanba agora menu sira ne'ebé mak ita fó ba sira, mas la'ós menu sira ne'ebé mak ami mak halo. Maibé mai husi doutór nutrisaun sira atu sujere atu fó menu sira ne'ebé mak ba sira. Tanba ne'e mak dala ruma ita-nia atleta sira foin mak tama fatin ke-6. Durante sira iha li'ur, sira iha família, buat sira-ne'e. Sira han buat ida ne'ebé para atu han ba husi ne'e. Maibé menu sira agora ne'e, além de ita atu ba ita-nia bolsu nian, menu sira ne'ebé mak bele fó nutrisaun ba ita. Para sira treinu maka'as, presiza forsa ne'ebé di'ak, menu sira ne'ebé mak fó ba sira atu konsumu di'ak. Tanba ne'e mak balu para ladún toman ho ida-ne'e. Balu sente katak di'ak, menu ne'e la di'ak. Mas se ita atu kompara osan karik ba atu fasilita menu ne'e, menu ida nutrisaun ne'e, nia osan vai ser lokutor, ou tidak ada lagi, só para han bolsu. Jadi, atu hatete katak ida-ne'e, menu ida-ne'e, mai ho nutrisaun, husi doutór gizi sira ne'ebé maka sujere atu fó menu ida-ne'e ba ita-nia atleta. Liga mós ba, liuliu ba futeból nian, husi treinadór ou atleta sira, koordenadór sira liu, sira han, sira iha ladún suporta sira para atu halo treinu ne'e másimu, tanba sira-nia estamina ne'e, ba iha treinu ne'e tun fali, entaun sira treinadór atu haka'as sira atu treinu maka'as, maibé tanba haree mós sira-nia hahán, sira han, ladún fó estamina ne'e. Tanba ida-ne'e ohin ita dehan, ne'e buat foun ida ne'ebé maka ita utiliza ida-ne'e, para hotu, orsida menu sira ne'ebé maka ita-nia atleta sira mai husi li'ur. Ita sei halo estandarizasaun ba menu ba atleta sira, mas ida-ne'e normalmente ida ema utiliza ne'e eventu internasionál sira. Ida-ne'e maka ita sei uza. Liuliu ba atleta sira, tanba ne'e maka dala ruma ita-nia atleta sira fó, sei presiza adapta ho menu ne'ebé iha. Mas agora ne'e preokupasaun atleta sira balu-balu nian, mas ida-ne'e dala ruma atleta sira presiza mós ko'alia ho sira-nia ofisiál sira, sira-nia treinadór sira para atu halo deklarasaun públika sobre maibé atu hatete ba ita tan katak ida-ne'e konsumu ida ne'ebé maka ita hetan sujestaun, rekomendasaun husi ita-nia doutór nutrisaun sira para bele uza ba atleta sira, hodi bele fó forsa ba sira, liuhusi nutrisaun ne'ebé, liuhusi hahán ne'ebé sira konsumu. Ikusliu nia sujere ba atleta sira ne'ebé la satisfás ho menu ne'ebé iha, bele halo komunikasaun ho parte ofisiais no treinadór sira, para bele halo esplikasaun kona-ba alimentasaun nian. Reportajen Novai Magno, Joanico Colo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.